Tus me phooj ywg, yog vim li cas es koj yuav chim siab ua luaj li? Ua li puas yog tus neeg siab kheej ua rau koj tau tag kev cia siab thiab ua rau koj mob siab, koj thiaj li tau tuaj nyob ib leeg ntsiag to rau ntawm thaj me chaw no? Tsis txhob tu siab lawm mog tus me phooj ywg, txawm koj yuav tos ntev npaum li cas los nws yuav tsis rov los lawm os. Ua ib siab tu siab nrho, ncav tes nuag los ntawm no, los tuav tij laug tes, es tij laug yuav coj koj ya nrog huab nrog cua rov mus vaj mus tsev, es mus npaj koj lub neej mog. Txawm koj yuav nyob ib leeg ntsiag to mus txog rau hnub uas koj plaub hau txheeb los tsuas yog txoj kev mob siab thiab txoj kev nco lawm xwb. Muaj tseeb tiag tus me kwv ntxawg as, txawm yog zoo li no es tij laug thiaj li ua puas tsav puas yam coj tuaj qhia rau koj hais tias, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav txaus ntshai tshaj li qhov uas lawv hais tias, yawg, koj niam rau rau siab mus kawm ntawv ua, koj niag tsov tom hluas nkauj twb raws Hmoob mus lawm los mas. Thaum ntawd koj yuav hnov suab xob nthe ib zaj nrov mus thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no, thiab koj yuav zoo yam nkaus li tsob ntoo uas hlav nplooj mos mos thiab ntsuab ntsuab uas raug xob muab lis saum ntsis los ti nkaus rau hauv hauv paus, ua rau tsob ntoo nyob daj ziab tseg tam sim ntawd mus. Koj lub me ntsej muag yuav nyob tau ntshaus ntshaw yam ntxim hlub thiab txaus txhawj kawg nkaus li. Tus me kwv ntxawg, koj puas nco qab hais tias ua ntej thaum neb ob leeg muaj txoj kev hlub mas koj pom poj ntxoog koj poob plig rau poj ntxoog, tiam sis koj niam koj txiv mus hu koj plig rov qab los. Tom qab uas neb ob leeg txoj kev hlub tsis muaj lawm ces poj ntxoog pom koj, poj ntxoog ho rov poob plig rau koj. Tsis paub hais tias xyov leej twg mus hu poj ntxoog plig rov qab los. Yog li ntawd tij laug tsis paub hais tias xyov tus twg yog tus txaus ntshai tshaj li. Yog koj paub txog lawm no ces cia li ntxub nws thiab tsis txhob tos nws lawm mog tus me kwv ntxawg as.